2 gündür fena yağmur vardı. Bugün havanın açması bekleniyordu ama yine de ara ara atacak gibi görünüyor. Biz de birkaç gün önceden dağlarda sürüş yapalım diye görüşmüştük arkadaşlarla. Havanın durumuna göre bir şeyler yapacağız. Aman yavaş. Yerler yaş. Yol serbest. Sağda boş. Emme dil dışarıda sürüyor valla. Eski pilotlardan kim kaldı? Arka lastiğinin havası biraz inik. Şahide duracağız. Tamam, Ali oradaymış. Orada bir hava basıyor ona ama. Sayısı kaç diye bakacağım. Evet, Aydın motosiklet tutkunları iMod'dan arkadaşlarımızla yağmur ertesinde bir pazar günü dağlara doğru sürme kararı aldık. Yağış olabilir yine ama herkesin yeterli ekipmanı var. Yavaş yavaş dağlara doğru süreceğiz. Latmos'a 5 parmaklara doğru. Biraz daha havası alacağız. Sizlere de iyi seyirler dileriz efendim. Gelin birlikte sürelim. Abi 1 var, 8 var. 15 Tamam, yapıyorum. 1 saatlik aç yeter. 1 saatlik aç yeter. Tamam, canlı konumu da paylaştık. Latmos'a doğru tırmanacağız. Karşıda yağmur bulutları var. Biraz yağmur görebiliriz, ıslanabiliriz. Umarım kazasız, belasız, sorunsuz, sıkıntısız bir gezi gerçekleştiririz. Bu tür durumlar eğer kontrollü olursa ve herkesin yeterli ekipmanı, düzgün lastiği olursa çok fazla sorun olmuyor. Ama yine de yağmurda, yağışta dikkatli sürmekte fayda var. Özellikle dağlarda. Evet, bir arkadaş daha geliyor. Kim geliyor? Erkan abi geliyor. Çakırbeyli'den yukarı. Çerkez kahvesi vardı ya. Çerkez kahvesinden yukarı çıkalım. Çakırbeyli'de pazar vardır şu an. Oradan devam edelim. Öne geçebilirsin. Devam. Tamam. Devam, devam. Devam abi. Evet arkadaşlar, geride kalanları beklemişler sağ olsunlar. Yağmurlu havalarda, ıslak zeminde, dağ yollarında kimin ne derece sürebileceği belli olmuyor. Herkese göre değişebiliyor. Bu tecrübeyle de değişkenlik gösterebilir. O günün duygusal durumuyla da değişkenlik gösterebilir.
Artçısı var mı yok mu buna göre değişebilir. Ya doğal olarak herkes aynı tempoda süremiyor. Ama grup sürüşlerinin güzel yanı da bu. İnsanlar birbirlerini kollayarak sürüş yapıyorlar. Aydın abi nerelerden dönüyorsun Aydın abi? Aydın abi niye kızıyorsun? Bu dağlar onun ya. İstediği yerden gidiyor adam. Latmos'un güzellikleri. Fıstık çamları. Kızılçamlar, pinarlar. Dağlar, güzel dağlar. Kayıtta değildik az önce dağın başında aradan çıkan bir araba. Geldiğimi göre göre önce yavaşladı, sonra ben geçerken tekrar gaza bastı. Ya böyle bir saçmalık, beyinsizlik olamaz yani. Tam önündeydim o sırada. Gaz açıp kurtuldum. Yoksa yanmıştık yani. Dağın başında herif devirecekti, bizi altına alacaktı. Şimdi dağda mal çok. İnektir, öküzdür, eşektir. Mal değneği de çok. Dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Nerede olduğunuzun bir önemi yok. Deminki malı gördün mü? Gaz açmasam, devam etmesem altına alıyordu beni. Geri zekalı. Dağın başında eziliyorduk ya, böyle bir şey var. Vallahi ya. İyice yavaşladım ama neredeler acaba? Bir kısmı burada, bir kısmı görünmüyor. Kim eksik? Tamam. Arka gelsin, üstünü giyecek olan varmış. Yağmur biraz fazla artacak gibi görünüyor. Biz bu tarafa doğru devam edelim abi. Mersin Belen'de de istiyorsanız mola verelim. Bakar dolmadı koçan değil o. Olabilir. Bıyıklı'ya gideceksek gerçi Koçarlı'nın içinde de devam ederiz. Sıkıntı olmaz. Evet, hem geride kalan arkadaşları bekledik. Hem yağmurluk giymek zorunda olan arkadaşlar giydiler. Aslında Latmos'un her tarafına bir kere de erişebilirdik ama şimdi yağış artıyor. Dağlara da belli olmuyor. Herkesin de sürüş tecrübesi birbiriyle aynı değil. Hani yanlış anlaşılmasın ama doğal olarak en zayıf halkaya göre hareket etmek gerekiyor. Güvenlik için. Yani bunu kötü manada söylemiyorum. Şu an Mersin Belen tarafına doğru devam ediyoruz. Ya Latmos, beş parmaklar Latmos, masal ormanı gibi. Ağaçlarıyla, kayalarıyla, çevresiyle. Çok daha güzel yerleri bu yağmurda aslında görebilirdik, gösterebilirdik ama bir dahakine takipte kalın. Bu dağlarda gezecek, görecek çok şey var arkadaşlar. İşte tam da bundan bahsediyorum. Şu görüntüye bak ya. Amanın avcı köpekleri. Latmos'a sis çöktü. Harika görüntüler var.
Yavaş gel ulan, çamur buralar. Tam virajın içi çamur olmuş. Arkada araba, karşıda araba. Vizörümüzü temizleyelim. Yağmur artmaya başladı. Hayvanları sevmek lazım ve dikkatli olmak lazım. Erkan abi geçti ama riskli bir geçişti. Abi haberin olsun. Koşabilirdi önüne ya da üzerine doğru. Oh, mis gibi. Oh, dağ havası. Oh. Arkadaş, nasıl güzel yerler ya. Tam offroad havası oldu ama offroad aracım yok. MX motor yok, offroad aracı yok. Dağlardan uzak kaldık. Umarım en kısa sürede fırsatımız olur. O işleri hallederiz. Dağlara tam mevsimi şu an. Otomatik sileceğimiz yok ama elimiz var kardeşim. Şu dağların, yolların hepsi böyle olsa ne güzel olur. Burada bazen kayganlaşabiliyor da yine düzgün asfalt. Kuru olduğunda tabi bilinçli insanlar için rahat rahat bu güzellikleri herkes her türlü araçla görebilir. Şu an yaklaşık işte Karadeniz ilkbahar sonbahar havasına yakın bir havadayız. Yaklaşık 10 derece hava sıcaklığı. Baksana dışımız sıcak oldu. Allah'tan içimiz kuru. Bu zevk için ıslanmaya değer. Yeter ki kaza bela sıkıntı olmasın. Şu ana kadar sorunsuz gidiyoruz. Nazar değmesin aman aman. Aman nazar değmesin. Şöyle bir saatliğine, 2 saatliğine şehirden uzaklaşıp dağ havası, ormanlar, bol oksijen aldığın zaman insanın kafası müthiş rahatlıyor. Hız yapma derdimiz yok, performans derdimiz yok. Tım tım takılıyoruz, geziyoruz öyle, ne güzel ya. Abiler şimdi bundan sonra şey mi diyecekler yani? Su motorcusu, tatlı su motorcusu mu diyecekler? Ne oldu?
Düşen mi oldu? Lan nazar değmesin dedik, biri mi düştü? Ne oldu abi? Su geçirmiyor sanıyordum. Su geçiriyor. Var mı pantolonun? Pantolon yoksa yağmurluk düştü. Abi sanıyordum, bu olacak iş mi o ya? Tamam. Sigara yakalım mı bu havada? Yakalım yakalım. Abi çok sakat yerdeyiz. Arka gelsin. Arka gel buraya. Arka buraya gel, buraya. Abi şöyle gel, şöyle. Ha? Ne bileyim ben, burada durdular. Yani bence de. Evet, fiberglass'larımız tekrar bir yağmur görüyor. Kışlık eldiven var ama giymedim. O kadar soğuk değil hava çünkü. 10 dereceden bir şey olmaz. Aydın abi, etek İskoçya'dan mı? Güzel, bravo. Eldiven de, eldiven de iş eldiveni, bravo. Hadi. Devam abi, devam. Arkaya bir yol vereyim. Evet, yağmur arttı. Rüzgar da kuzeybatıya döndü. Karşımızdan esiyor, hadi bakalım. Şimdi iyi ıslanabiliriz. Çamurlar, çamurlar. Karadır kaşlarım, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yarem azdırır. Yarimi sarmaya yar kendi gelsin. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Bu kala daşlı kala, cıngıllı daşlı kala. Korkuram yar gelmire, gözlerim yaşlı kala. Bu kala daşlı kala, cıngıllı daşlı kala. Korkuram yar gelmire, gözlerim yaşlı kala. Sis çökmüş Koçarlı'nın tepesine.
Sisten hiçbir yer görünmüyor buluttan. Evet, Koçarlı'da güzel yağmur var demek ki. Burada böyle sis ve bulut varsa evet Alihan, burada biraz geniş aldım. Geniş alırsan kapalı viraj, orayı şerit ihlali yaparak gelen bir aracın geleceğini düşünerek dönmem çok daha mantıklı olur kardeşim. Senin iyiliğin için söylüyorum. İzlersen. Bir yorumunu bekleriz artık yani. Her virajı illa en dıştan döneceğim hastalığına kapılmamak gerekiyor. Yani bu bir süre sonra yani takıntı, alışkanlık ne derseniz deyin o hale geliyor. Bu sefer mesela sol virajlarda, şu virajda mesela virajın dışındaki topraklar, bakın dış taraftaki toprak, araçlar buraya taş takıl toprak atmış olabiliyor. Şimdi öyle olunca da yatış açısı da varsa eğer, biraz normalin üzerindeyse geçmiş olsun. O yüzden her zaman en dışa gitmemek lazım. Hafif böyle ortanın solunda, şuralarda gayet rahat dönülebilir yani bu virajlar. Performans sürüşü yapan arkadaşlara söylemiyoruz bunları. Onlar şehir içinde ve trafik olan yerlerde bile güya performans sürüşü yaptıklarından dolayı maalesef bazı arkadaşlarımızın başına gelmeyen kalmıyor. Bu bahsettiğim işte bu tür durumlarda yağış var, zemin sıkıntı, aynı zamanda ıslak, bir yandan yağmaya devam ediyor. İşte bir yandan herkesin lastiği kış lastiği değil. Mesela benimki kış lastiği değil ama yine de şu ana kadar tutuşta herhangi bir problem yaşamadım. Çünkü kontrollü kullanıyoruz şu an. Nazar da değmesin. Hani bir şey anlatırlar eskiler. Lastikle asfalt, lastikle zemin karı koca gibidir. Yani tabir yerindeyse hani araya bir şey girdiği zaman işler değişebilir, bozulabilir. O yüzden bu tür durumlarda lastikle zeminin arasında mümkün mertebe en az cisim, madde, durum almakta fayda var. Bir de şehir efsaneleri vardır böyle. Ya o kadar hızlı gidiyorsunuz. İki teker üzerinde incecik lastikler. İşte lastik bir taşa denk geldi miydi? Yok abi öyle bir dünya. Tamam, eğer çok yatık bir pozisyonda hızlıyken normalinden büyük ve senin dengeni bozabilecek bir taşa denk gelirsen evet dengen bozulur. Ama o kadar yatık pozisyonda taşın olabileceği yerde ne işin var kardeşim? Değil mi? Öyle ufak tefek taşlar da bir şey yapmaz. Mucir hariç. Tozlu kaygan alanlar hariç tabii. Onlar da taş neticede. Böyle sakin sakin kullanınca sıkıldım galiba. Çenem düştü, kendi kendime konuşuyorum, gençlik. Orası tam geçiş yeri. Geçmeseydiniz iyiydi, neyse. Ben bekleyeyim, ne olur ne olmaz. Benden geldiği işaretten olmazsa geçmeyeceğim. Gördüm, yolu devam. Evet, engebeli alanlar. Asfaltta bile olsanız size tavsiyem biraz da böyle hafiften enduro duruşuna yakın, enduro kullanmıyorsanız naked gibi bir makine, süper sport gibi bir makine, endurodaysanız da yapabilirsiniz. Zaten yapmanız da lazım. Bu tür durumlarda kendinize ek süspansiyon oluşturabilirsiniz. Birazcık ayağa kalkarak, dizleriniz kırık şekilde motoru dizinizle kavrayarak daha rahat bir geçiş sağlayabilirsiniz. Motora da hareket imkanı tanımış olursunuz. Kendinize de rahatlık sağlamış olursunuz. Tabii o işin detayları çok. Şu an detaylarla ilgilenmiyoruz. Bu arada bunlar tamamen kişisel tecrübelerdir. Ben eğitmen değilim. Bilginiz olsun. Zeytin yaprağı yeşil. Yağmur da yağdı. Millet zeytinlikleri akın eder artık. İşte 2 gündür düzgün yağış var. Bu yağışın ardından da çiftçinin hiç olmazsa biraz yüzü güler. Yüzü gülür mü? Çiftçinin yüzü gülür mü? Güldürmediler ama umarım güler. Zeytini olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin.
Bak bir şey oldu bak. Şahit oldum abi. Haklısın abi. Evet, birkaç arkadaşımız dağ üzeri tekrar devam edecekmiş. Ama bizim evlere dönmemiz gerekiyor artık. Beraber çıkarız, ayrılan ayrılır. Sonra da eve dönüş. İkizlere tarafına süreceklermiş onlar. Biz Aydın dönelim abi. Ben daha pazara gideceğim. Usta elinize sağlık. Görüşürüz abi, eyvallah. Devam abi. Kardeşim görüşürüz. Zeyra abi gidiyor. Dikkat edin kendinize, haber verin dönünce. Yazarım aynen. Tamam. Bu Aliyan hep en son hazırlanıyor abi ya. Bu yok böyle bir şey ya. Zaten muhabbet ediyorlar orada. Bak ya, eldiveni giyemedi bak. Evet, yağmurlu bir dağ sürüşünden evlere dönüş. Kısa oldu ama olsun, bir dahakine daha uzun yaparız. Salih abi yeni geliyor. İki senedir burası göçüyor. 2 senedir yapıyorlar. Yine aynı arkadaş. Yazık. Yolumu gözledin her seher akşam, selam daracı, aleyküm selam. Ecel ölmeye dolmamışam, selam daracı, aleyküm selam. Abi gıçıma kadar geliyorsun da, yani nereden geçiyor, üstünden mi geçmeyi planlıyorsun? O sinyal verince yola atlayabileceğini düşünen arkadaşlar. Atlamayın kardeşim. Biz bunu öngörmesek başımıza bela olacaksınız. Canımızı yakacaksınız. Şurada bir hoplama var, o yüzden oraya geçmedim. Hoppa. Yani yok böyle bir şey arkadaş. Sola sinyal verince tam diye sola geçiyor adamlar. Hayır, bir aynana bak. Arkadakine bir vakit tanı. Bırak yürüsün adam. Bizim insanımız tekrar eğitilmeli, tekrar bilinçlendirilmeli, başka türlü. Neyse. Bu Renault bir yerden tanıdık geliyor ama bizim polis arkadaşlardan birinde sanırım. Evet, aynen öyle. Teşekkür ederiz efendim, sağ olun. Var olun yol verdiğiniz için. Tabii burada sıkıştık. Geçeriz de gerek yok.
İlla neyse. Vardır bir bildiği. Sürekli sol şeritte gitmekten. Ata da elemanın önüne geçti. Çaktı onu sol şeride. Ya bu ısrar nedir arkadaşım sol şeritte ya? Nerede o? Hadi görüşürüz agacım. Sinyalsiz sola gelen bir arkadaş daha. Evet, gençlik arkadaşlar, agalar, bugünkü sürüşün sonuna geldik. Biraz yağmur, biraz çamur, dağ havası, sohbet, muhabbet, bir pazara daha bitiriyoruz. Beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı ve söyleyeceğiniz, soracağınız bir şeyler varsa yorum yapmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Azeri balası, Türk balası. Türk balasısında Azeri diye bir şey olmadığını, Türk'te Azeri'nin olmadığını neden bilmiyorsun arkadaşım? Azeri denilen şey başka bir şey. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavilim. Bu herhalde düğün konvoyu. Mavilim her gidiyor mavilim. Abi niye öyle aniden sola gidiyorsun ya? Her geliyor ergini terk ediyor mavilim. Her gün başını yesin yarime elden gidiyor mavilim. Emmoğlu ama bak sağa geçtin, tamam izin verdik, sola geçeceğim diyorsun tekrar. Zaten soldaydın, kafalar karışık. Biz de buradan girelim gari. Neler oluyor hayatta, bir de şuraya gerçek olsa. Sabah olup uyanınca her şeyin aynı kalsa. Babaannem dedemi ilk gördüğü gün tam yüreğinden vurulmuş. Dedem şöyle bir çapkınca bakış, hafifçe bıyığını vurmuş. O zamanın erkeği pek bir ağırmış, kızları ise pek bir hoşmuş. Türk yazmış arabanın arkasına. Aynasız Türk. Polis filmi gibi. Aynasız Türk. Ada etrafında dönene yol ver. Olsaydı verirdik. Neyin kornası abi? Neye sabredeyim? Gitmiyor işte adam. Yaya yol ver. Buyurun. Amcamın gelesi yok herhalde. Hele hele beyleri dede gibi olmasa da. Şarkıyı unutmuşum ya. Eve geldik. Ağalar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.